Clouds in the kitchen. Moo is showing us how to make fried rice with pineapple and seafood. Curry powder. Pineapple and boiled rice from yesterday preferably. Down. Hot wok. อันนี้เป็นอะไร ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาว น้ำตาล น้ำ sugar ชูรสไม่ใส่ ไม่ใส่ no MSG น้ำมัน a little bit of oil each gives it back one egg made to perfectionของทะเลเนี่ย อ๋อตรงทะเลเอาไหม And now they just blanched some seafood. We've got prawns, tentacles of the squid, and she literally just goes around. Oh my! อันนี้เป็นsoy sauce ไหม that the first liquid you're struggling in is soy sauce, light soy sauce. น้ำตาล oh salt. Little salt, little sugar for the balance, and cloud is on the way to the train. And for the best, roasted salted cashew nuts. Just a little bit of each thing for the balance. You come more. Okay. บอกกุ้งไหมกุ้ง The plate that you'll be served on has slices of cucumber and slices of pineapple. แค่ น่ารักมากๆ Okay. Ron, Mike. What? And that's my dinner, ladies and gentlemen. ชิมนิดหน่อยค่ะอร่อยมากขอบคุณค่ะมูสค่ะเจอกันไหมคะเก่งมาก